Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milieu lazournen pour sa Mardi le 30 Avril. Dan nouvel apremidi, Minister responsab pour lanplwa i eksprim satisfaksyon avek partisipasyon bann ki'n pran par dan legzibisyon alokazyon Lafet Travayer demen. Labank Absa i lans en nouvo platform peyman, Absa Spark, ki dimoun i osi kapab servi pour anmas larzan. E lo kote enternasyonal, Kenya Airways i sispann son bann vol Repiblik Demokratik Kongo apre ki larme Kongole i aret de anplwaye sa laliny aeryen. E Sekreter Deta Ameriken i dir swete ki group Hamas i tonm dakor avek sa nouvo lof ki'n dekrir konman vreman zenere de lapar bann Izraelyen, sa dan kad bann dernyen negosyasyon lo size lager dan teritwar Gaza. Annou vwar bann nouvel an detay. Plizyer departman ek lazans gouvernman in partisip dan legzibisyon pour montre manm piblik bann servis ki zot ofer. Sa legzibisyon i enn parmi bann aktivite ki Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal in organize pour komemor Lafet Travayer sa lannen ki demen, le 1er Me. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i dir ki satisfe avek partisipasyon bann departman ek lazans gouvernman dan sa enn legzibisyon. Ozordi, pour coincide avek Labour Day, nou'n feel kot Departman Lanplwa ki nou pou bring bann servis ki gouvernman, tou bann MDAs, bann ministries, bann agencies i annan kot piblik, so that piblik i konpran e i ganny ledikasyon lo ki bann servis ki gouvernman an antye i ofer. E nou'n fer sa an partenarya avek Public Service Bureau, PSB, pour nou kapab sensitize tou nou bann MDAs pour zot come forward. E la parey nou war, by going round, e dimoun i ganny plis lenformasyon, ou konpran mannyer keksoz i marse. Par egzanp, la nou'n spend en pe letan kot lapolis, kot bann seksyon response unit. Nou konpran prezan ki mannyer keksoz i marse e ki entail letan nou dir dimoun pe sorti e i pe al lo teren. E tousala i bann travayer ki nou le salye zot ozordi pour dir zot mersi, me selman osi donn zot en validasyon pour dimoun kapab konpran egzakteman ki zot louvraz i entail, si i annan bann challenges, si i annan bann bout ki vreman difisil, e annan defwa i annan bann bout ki danzere osi, pour nou kapab salye zot, pour nou dir zot mersi. So nou ti oule tou dimoun i ganny sa loportinite pour vin sa legzibisyon ozordi. Eski ou satisfe avek nivo partisipasyon? Wi, akoz i annan, kot nou ete la, i annan serten kantite ki nou ti kapab pran. Mon mazinen si landrwa ti pli gran, nou ti pou annan plis. Mon konpran pour dir i annan 17 ki pe partisipe dan legzibisyon, which is good, akoz se tou ki nou landrwa la i kapab pran. Me ozordi nou ava war si sa i en keksoz ki nou pou replike, pour nou kapab anmenn pli devan, akoz i paret mwan i annan bokou dimoun ki enterese, petet lapli pa'n dan nou faver ozordi, me selman nou live osi, nou pe dir dimoun ki nou pe ofer. Mon mazinen pour dir sa ki la la is very exciting pour dimoun war. Absa Spark i en nouvo platform peyman elektronik ki Labank Absa in lanse. Avek sa nouvo platform elektronik, dimoun i kapab fer peyman e osi anmas larzan. Absa in prezant sa nouvo prodwi avek bann pti biznes, etidyan Lakademi Biznes e lezot lorganizasyon, e sa ti osi en loportinite pour sa labank konn plis lo leksperyans diferan dimoun letan ki zot servi bann prodwi Absa. Direkter Retail Labank Absa, Murugan Pillay, i dir ki sa enn prodwi Absa i inik par rapor avek lezot prodwi lo marse. Absa Spark i en wallet, I think i en virtual wallet ki nou'n entrodwir ozordi, ki apel Spark, akoz nou war ki nou bann youth, the youth segment, nou napa en prodwi ki zot kapab servi. I pa vedir restrikte zis pour youth. Tou dimoun i kapab servi. Bann fonksyonalite ki nou'n anmennen, parey ki tou dimoun i servi on daily basis, ou kapab fer QR payments, e ou kapab split bills, par egzanp, al en restoran, si annan kat nou, senk nou, mon kapab peye, then mon kapab request larzan ek tou mon bann dimoun ki vin ek mwan, azout register konman Absa. So, currently ki nou'n fer, nou pe donn roll out ek Absa customers. Me selman dimoun ki anvi register, i kapab download sa app, i pou lead to nou account opening page lo nou website, kot i kapab ouver en kont, then i kapab register son wallet. Pakistan pe swete siny ankor detrwa lagreman bilateral avek Sesel. Se O Komiser sortan sa pei ki'n fer sa komanter apre ki'n fer en vizit adye kot Prezidan Ramkalawan State House bomaten. Sa vizit ti osi lokazyon pour remersye Sesel pour sipor ki'n donn Pakistan dan bann forum enternasyonal. We had a very fruitful discussion I thank the Honorable President and the people of and the government of Seychelles for supporting Pakistan at all the multilateral fora, including the United Nations and the Security Council. And we are very glad, and we have seen the momentum has taken a high peak in Pakistan-Seychelles relations with the visit of the Chief of Defence Forces to Pakistan in November 2022, and then a trade delegation that attended Pakistan Trade Conference in Johannesburg in November and December 2022. We are hopeful that soon we shall be signing few more bilateral agreements and MOUs in trade, in illicit drug trafficking control, and health services and trade cooperation. E sa ti osi dernyen size dan nou bilten Milye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi.